Tshivhalo tsha mahoro ane khou dzhenela dzikhetho ṋaṅwaha tshi nṱha vhukuma. Itshi ndi tshifhinga tshine mahoro a vha kati na mafulo a u kunga vhakhethi. Musi ri tshi sedza ri wana uri u shaya mishumo kha vhaswa, zwiito zwa vhuaḓa na tshanḓanguvhoni, u khauwa muḓagasi nga u sielisana, u shaya ha maḓi khathihi na dziṅwe tshumelo hu dziṅwe dza khaedu dzine vhadzulapo vha khou ambesa nga hadzo. Vha hashu tsho swika tshifhinga tsha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Kha ri vhe roṱhe nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhoḓe. A ho ngo tou sala vhege nngana uri shango ḽa Afrika Tshipembe ḽi livhe dzikhethoni. Zwo ḓi ralo, ṋamusi ri vha ḓisela maṅwe mahoro ane ndi lwa u tou thoma a tshi khou dzhenela dzikhetho fhano Afrika Tshipembe u pfa nga ha zwine vha khou ḓigana zwone uri vha ḓo itela zwone vhadzulapo. Zwa zwino kha ri mbo ḓi dzhena tshidzikini tsha fhungo ḽa madekwana ṋamusi hune ri khou ṱanganedza vhaeni vhashu ndi Vho Lufuno Mudau u bva kha ḽihoro ḽa Africa Restoration Alliance khathihi na Vho Derek eh, Tshabalala ndi u bva kha ḽihoro ḽa Shiluva Party. Vhaeni vhanga ri khou vha ṱanganedza ṱhamusi ndi mbo ḓi tou thoma nga Vho Lufuno Mudau miniti mivhili fhedzi. Ḽihoro kheḽi, ndi khou tama u ḓivha uri ndi ḽihoro ḽa mini, ndi ngani vha tshi ri vhakhethi vha tea u vha khetha? Ara ndi dzangano ḽine ḽo thoma nga 2020, tshipikwa ndi tsha uri ri humisedze Afrika he ya vha i hone mathomoni. A ri khou tou nyaga fhedzi u khethiwa, ri khou ṱoḓa ri tshi ri khou ṱoḓa u khethiwa ri kone u thusa vhathu nga zwine khamusi vha vha khou zwi shaya miṅwahani ya 30 yo fhiraho kana ya furaru yo fhiraho. Ndi zwine zwine AR ya vha i khou imela zwone in the meantime. Hu na uri Ḓivhazwakale ya ḽihoro ḽeneḽi ḽo thomisa hani? Ndi ngani ri hafhanoni hune ra vha hone ṋamusi? Vho Maṱoḓe, Ḽihoro ḽo thoma nga 2020, ḽo thomiwa nga vhaṅwe munna kana mukalaha vho no itiwa Vho Doctor Swart vhane vha vha Cape Town. Vha tshi ḽi thoma vho vha ho sala miṅwedzi miṱanu uri hu iwe kha khetho dza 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 local. Mashudu mavhuya ho ḓo shumiwa nyana nga miṅwedzi yeneiḽa miṋa ha vha na PR council mbili kha ḓorobo ya Cape Town, ndi hune ḽihoro ḽa vha hone zwa zwino. Fhedzi zwa zwino tshi no tou takadza ndi tsha uri ḽihoro ḽi khou contester kana u dzhenela mbambe na mahoro oṱhe kha shango ḽoṱhe, province dza ṱahe. Ndi tharu fhedzi dzine a ri ngo kona u vha na, na, na premier candidate mara hedzi dziṅwe dzoṱhe ri na premier candidate, regional na national ri khou dzhenelela. Aiwa ri khou livhuwa. Kha ndi mbo ḓi ḓa kha Vho Tshabalala vha ḽihoro ḽa Tshiluvha. Ndi khou tama u ḓivha kha vhone uri ḽihoro ḽa Tshiluvha ri tshi amba nga Tshiluvha ri khou amba nga ḽihoro ḽifhio, Ndi ngani ni tshi khou ri vhakhethi kha vha yo vha khetha nga khetho dzine dza khou ḓa nga ḽa 29 ḽa ṅwedzi wa Shundunthule? Ro livhuwa muhasho for tshifhinga. Tshiluva it's a, ndi dzina ḽa Tshitsonga ri khou amba flower and ro thoma last year nga u nga Bongani Baloyi wo vha meyara ya ya Midvaal. Hoyu meyara o shuma o ḓi vhonisa uri u ya khwaṱhisa u ya hona u ya kona u ita zwithu hangei kha Midvaal. Then then a vhona uri a khou thoma heyi heyi party uri ri kone u dzhenelela rina sa vhaswa uri ri kone u ya phanḓa na u tshentsha zwithu hangei Midvaal. So ri khou contesta nationally na Gauteng, ri ita zwithu zwoṱhe hafha Gauteng ri khou ita na ri khou ambisana na vhathu vho khou dzula mikhukhuni vho khou dzula ha vho khou vha sa koni u ita zwithu zwavho zwa vhona nga vhoṱhe. Vho Mudau, ndi khou tama u ḓivha uri ndi dzifhio dza khaedu dzine sa ḽihoro ḽavho ḽa aravha vha khou tou amba uri hedzi ndi dzone khaedu khulwane dzine shango ḽa Afrika Tshipembe ḽo livhana nadzo na uri vhone sa ḽihoro Ndi zwifhio zwine vha khou ri vha ḓo zwi ita u lugisa ṱhamusi na u dzudzanya thaidzo kana khaedu dzine dza nga vha dzi hone shangoni ḽa Afrika Tshipembe? Vhathu vhashu vha kha ḓi vha vho vho stuck kha uri hu na ḽihoro ḽo ri vhofhololaho ḽine ḽi ḽi ita uri vha pfe uri vha ḽi koloda. Mara vha lavhelesa miṅwaha ya fumiraru ya furaru yo fhiraho hu na muthu ane ṋamusi u kha ḓi vha o lindela nnḓu ya RDP. Hu na muthu ane ṋamusi u kha ḓi a ka maḓi nga wheelbarrow. Ndo vha ndo dala huṅwe shangoni nga ngei thungo dza vha Giyani no pfi Khakhali. Ndo wana hu khou kiwa maḓi nga gariki ya dzidonngi. Heyo i tou vha tsumbo ya uri ri kha ḓi vha na Fhedzi hu na vhaṅwe vhane vha nga amba uri kha miṅwaha yeneyi ya furaru yo fhelaho ya demokirasi ho no vha vho na tshanduko vhutshiloni havho. Ndi zwone Vho Maṱhoḓe, na nṋe ndo ralo na tshanduko vhutshiloni hanga. Mara a thi dzuli fhasi nda ri zwo luga ngori tshanduko vhutshiloni hanga a si tshanduko kha kha vhutshilo havho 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 Tshabalala. Ndi na ndi na vhadzulatsini vhane ndi a zwi ḓivha zwa uri tshiṅwe tshifhinga uri hu ḽiwe hafhaḽa muḓini Hu tea u vha ho ṱangana vhadzulatsini nga hanefho, ri ṱanganise tshiḽa na tshiḽa uri hu kone u ḽiwa. Ndi tsumbo ya uri hu na vhathu vhane vha khou shaya na ṋamusi vhane uri hoyu muthu a ḓi wane a right ndi musi ara yo takuwa ya creator mushumo uri muthu a ḓi shumela a kone u ḓi rengela tsha uri na tsha uri. Ndi khou amba nga issue ya maḓi vho Maṱhoḓe, hu na maṱiraka mahayani hangei no khou gwa maḓi. Hu na khantsela ine u hola tshelede ine ya mu tendela uri dzhie ḽa ṱiraka ḽi swike ḽi gwele vhathu maḓi vha ḓikele. U ya no ya kona u dzhenisa dzi phaiphi a kona u dzhena na miḓini. So challenge ine ra vha khayo ndi ya uri hanevho vhathu vhane vha khou tambula ṋamusi ndi vhone vhane vha khou dovha vha nanga ḽihoro ḽeḽia ḽithihi ḽo vha tambudza for miṅwaha ya 30 ḽa dovha ḽa isa phanḓa na u vha tambudza. Naho vhaṅwe vha tshi ḓo ḓi amba uri a si roṱhe ro tambudziwaho kana ro tambulaho, ndi khou ḽi pfa. Kha ndi mbo ḓi ḓa kha Vho Tshabalala. Vho Tshabalala, ndi khou tama u ḓivha uri sa ḽihoro ḽa Tshiluvha ndi zwifhio zwine vha vhona uri ndi dzone dzi challenges fhano Afrika Tshipembe, ndi mini zwine ḽihoro ḽavho ḽa Tshiluvha ḽa khou ḓisa zwone kha u lugisa kana u dzudzanya khaedu dzine dza nga vha dzi hone fhano kha ḽino shango? Hezwi ri khou amba ngazwo zwi khulwane ngori vhathu vha fanela u ḓivha Ubuntu sa leadership, not rather vha nga tirhisi ku vumunhu bya hina i timhaka ta ku hi fanekele hi hlangana kunene hi nwa byala hi endla swo fana na sweswiya. Vuntu a ku vi timhaka ta ku hi kota ku rhangela vanhu emahlweni hi vuntu, hi kota ku endla ku ku va na ku khale a mi swi tiva ku loko mi tshame mutini wa so loko mi vuya mi vuya Joni a mi kota ku xava mugayo etindhawini to hambanahambana. So ubuntu a ku vi timhaka ta ku hi kota ku tiva ku ikhonomi ya hina yi endlisa ku yini hi vuntu bya hina. Zwa zwino kha vha ri ri thome ri ye mavhengeleni, ri tshi vhuya ri ḓo pfa zwinzhi nga ha zwipikwa zwa mahoro enea ane ra vha nao ṋamusi. Ri khou vhuya zwino. Ndi khou tama u ḓivha uri kha Vho Tshabalala ṱhamusi thaidzo ya u shaya ha mishumo kha vhaswa vhone sa ḽihoro ḽa Tshiluvha nga sekende dza furaru vha i vhona hani, vha nga ita mini kha uri vhaswa vha vhe na mishumo? Mishumo ndi tshithu hetshi vhathu vha khou tshi funa vhoṱhe, a huna muswa a huna muthu muhulwane a koni uri khou funa mushumo, vhoṱhe vha khou funa mushumo, mushumo a iwo hafha South Africa. So zwino hezwi ri khou zwi ita ndi uri ri manifesto ri khou i launcher zwino, ri khou amba nga uri mishumo i ḓo vha hone, ri ḓo ri ḓo ita uri maitele ashu a ite uri mushumo u vhe hone kha nnḓu iṅwe iṅwe na iṅwe hayani. Vha ḓo tou zwi itisa hani uri hu vhe na mishumo ngauri shango ḽoṱhe ḽa Afrika Tshipembe a hu na mishumo, vhone vha ḓo tou ḓa na mini zwi no pfala zwine vha ḓo ri ri ḓo zwi ita zwa uri vhathu vha wane mishumo? Muhashi, arali na sedza uri palamennde ya vhoriṋe ndi khulwane nga maanḓa, na dzi na dzi ministers dzinzhi, vhoriṋe ri khou ri ri ḓo khatha ministers nomboro ya dzi minister hedzi dzi hone afara ra ita two tier, so ra ri u ḓo vha na national wa vha na local. So zwino heyi ya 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 vha ri mini hezwi zwa zwa dzi provinces ri ḓo ri ḓo dzi zwi ḓo dzi ṱusa uri ri kone u wana heiḽa tshelede yoṱhe ire ri khou badela dzi ministers. Dzi ministers dza shango nga vha 26 kha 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 muvhuso wa vhoriṋe. So nga u konisa heiḽa tshelede yoṱhe i ḓo kona u creator u ita miṅwe mishumo hafhaḽa. Zwine vha khou zwi amba vha khou amba nga Midvaal, vha khou amba zwithu zwa nga ngeno tshikhuwani. Ndi khou tama u ḓivha uri kha vhupo ha mahayani, kha vhadzulapo vha mahayani vhone vha ri mini ngavho. Ṱhamusi ndi thome nga Vho Mudau nga u pfufhifhadza. Nṋe ndi bva Vuwani Vho Maṱhoḓe, ndi huṅwe fhethu ha vha hu sa votiwi for miṅwaha yo fhiraho. Nda ṱuwa nda tshi nda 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 engage community yashu ra vulela masipala wa Collins Chabane ṋamusi u khou shuma Vuwani ngauri ndo dzhia initiative. Kha ri mbo ḓi ḓa kha Vho Tshabalala. Vho Tshabalala, ndi khou tama u ḓivha uri vha tonga vha khou ambesa nga Midvaal ngei hayani Limpopo, vha ri mini nga vhadzulapo vha mahayani? Na nṋe ndi khou bva hayani ha Ndengeza to be quite nga nga ushu hangei hayani ndi ndi zwithu zwa khwine ngori arali vhathu vha khou tshila nga nga u lima vha khou tshila nga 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 u rengisa so zwino arali ri nga vha hangwa ra ri hai havha havhaho havha vhathu ri ḓo ri ḓo vha ri khou ita zwithu zwa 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 u ḓi zwa u ḓi zwifhela zwi zwithu ngoba ngauri na yone ANC ya hone a i koni u ita zwithu hangei mahayani vha khou vha ṱuwela vhoralo. Zwino ndi zwikimi zwingani hezwi zwo zwo valiwa hayani hayani zwi zwi sa itiwi tshithu. Arali vhone vha dzhena vha vha muvhuso zwino nga murahu ha dzikhetho, ndi zwifhio zwine vha nga zwi shandukisa, ndi zwifhio zwine vha nga zwi litsha zwo ralo vha ri hezwinoni a ri nga zwi iti tshithu ri khou zwi litshisa zwezwi? Ro amba uri tshithu tshihulwane ndi u khatha cabinet ngauri ndi hulwana nga maanḓa. Na zwino hezwi ri khou zwi ṱuwela ngori mudenda ndi mudende, vhathu vha khou vha khou ṱoḓa, vha khou ṱoḓa tshelede ya uri vha kone u thoma dzi business zwiṱukwana, vha kone u thoma zwithu hezwi vha khou zwi ita nga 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 everyday. So zwino arali ri khou ri ri khou tshentsha zwithu zwino zwi ḓo zwi ḓo ri zwi ḓo ri dzhiela tshifhinga, mara hezwi zwi khou zwi ita zwino ndi uri cabinet a i vhe fhasi, u vhe na local na national. Hezwi zwo itiwa hangei. Nda pfa vha khou amba nga mafhungo a u fhelisa load shedding. Zwi amba uri a vha na pulane nazwo? No, ri na pulane nazwo. Arali no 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 dzhia tshelede hangei kha national na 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 provincial, zwino ni ḓo kona u ita zwa load shedding. Load shedding ndi zwithu hezwi vhathu vha khou ḓi itela zwone, ndi failure ya government, a si uri u balela ya uri zwithu zwi nga ya phanḓa. Heyi Congress a i ṱoḓi u ita zwithu zwi ye phanḓa. Vho Mudau, thi ngo vhuya nda pfa vha khou amba nga mafhungo a u fhelisa load shedding, kani zwi khou vha badela vha nga si zwi kone? Vho Maṱhoḓe, kha ri tende vhathu vho itaho dzi science vha shume kha dzi science, a ri tende vhathu vho itaho miḓagasi vha shume miḓagasini. Ndi yone solution ya load shedding. Ndi khou tama u ḓivha uri vhaḓivhi afha nnḓa vha khou amba uri khonadzeo ndi dza uri hu nga si tou vha vhona ḽihoro ḽine ḽa nga wana gundo ḽihulwane, ṱhamusi phesenthe dza 51 kana dza 51 dzine zwa nga ita uri ḽi kone u vhumba muvhuso. Vhone sa ḽihoro ḽa ARA, arali ha sa vha na ḽihoro ḽine ḽa wana gundo khethoni, vho ḓiimisela na uri vha nga shumisana na maṅwe mahoro vha ita muvhuso wa ṱhanganelo? Ḽihoro ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽine khaḽo Vho Maṱhoḓe muhumbulo muhulwane kana tshipikwa dendele ha vha hu u thusa lushaka lwa fhano Afrika Tshipembe, riṋe a ri na thaidzo na u shuma naḽo. Ri ḓo shuma na muthu muṅwe na muṅwe ane khou pfa uri Afrika Tshipembe phanḓa, riṋe vho rangaho phanḓa ri ḓo ḓa nga murahu, hu si riṋe na vhana vhashu na mashaka ashu. Hayo ndi mahoro ane ra nga ḓo shuma nao. Ndi afhio mahoro a hone ane vha nga shuma nao, ane vha nga si shume nao ndi afhio? Ndi nga si tou amba, kha polotiki a huna permanent enemy Vho Maṱhoḓe, ngori ṋamusi ndi nga pfana na Shiluvha ra mbo ḓi ra mbo ḓi lwa, matshelo nda swika nda ambisa vho EFF ra pfana. So ndi nga si tou amba vho ndi ḽihoro ḽifhio ḽine ra nga shuma nalo na ḽine ra nga si shume nalo. Ḽihoro ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽine khaḽo hu na u ṱoḓa u shumela vhathu, nṋe ri ḓo shuma nalo. Vho Tshabalala, vhone vha nga vha nga vha nga zwi funa na u shumisana na maṅwe mahoro vha ita coalition nga murahu musi arali hu songo vha na ḽihoro ḽine ḽa nga vha ḽo wina ṱhamusi nga 51 percent no ya nṱha, a hone mahoro one ane vha nga shumisana nao ṱhamusi nga sekende dza 30 fhedzi? Yeah, zwino mahoro a hone zwino a ri nga shumisana na hone, mara vho sedza vho sedza muhashi ni a vhona dzi open hammer already vho dzi khethela vhathu vha ri havha vha shumisane vha vhoṱhe. Riṋe a ri na tshelede ya dzi open hammer, ri khou shumisa nga tshelede ya vhoriṋe. So ri ḓo vhona u ya phanḓa uri okay ndi ndi nnyi muthu a khou ri hey ḓani hafha ri ḓo ambisana ri vhonisane uri ri thuse vhathu. Vhathu vha khou fanela u thusiwa vhone. Aiwa, Vho Tshabalala na Vho Mudau, ndo livhuwa vhukuma tshifhinga tshavho, a ḓo vha madekwana avhuḓi. Musi kha nyambedzano yo fhelaho ro pfa zwe maṅwe a mahoro maṱuku ane khou ḓo dzhenela khetho a amba zwone. Kha ino nyambedzano zwa zwino kha ri pfe vho nga ndugiselo dza vha IEC sa izwi zwa zwino ho tou sala maḓuvha a si gathi uri ḽino shango ḽi mbo ḓi livha khethoni dza ṋaṅwaha. Kha ri mbo ḓi ṱanganedza mueni washu, ndi Vho Khathutshelo Radzilani u bva kha vha IEC ngei vunḓuni ḽa Limpopo. Ri khou vha ṱanganedza. Ṱhamusi muthu a nga tama ḓivha uri khetho dza ṋaṅwaha vhathu vha khou amba uri dzo fhambana na khetho nnzhi-nnzhi dze dza vhuya dza vha hone dza murahu. Ṱhamusi nga u tou pfufhifhadza vhone sa IEC edzi khetho vha khou ri dzo fhambanisa hani na khetho dza murahu? Ndaa, ndi khou livhuwa hetshinoni tshipiḓa. Muhashi khathihi na vhathetshelesi vha ḓo na vhaṱaleli vha SABC vha ḓo humbula uri khetho dze ra vha nadzo dzo vha miṅwahani miṱanu yo fhiraho ri tshi khou amba nga ha national na provincial elections. Zwino kha hedziḽani khetho ro vha ri si na vhonkhetheni vho ḓiimisaho nga vhoṱhe. Ballot paper dze ra vha ri khou shumisa dzo vha dzi tshi vha dzi mbili nṱhani ha u vha tharu sa zwine zwine zwa khou ḓo vha hone zwino. Zwino ro no vha na ballot paper ine ya vha ya vhuraru ine ya vha ballot paper ine ya vha ya ri nga tou ri ya dzingu ya regional. Ri na ballot paper ya national ine ya dzhenelwa nga mahoro na na ya regional ine ya vha uri i i vha i tshi khou vha mahoro khathihi na vhonkhetheni vho ḓiimisaho nga vhoṱhe. Ra dovha hafhu ra vha na ya vhuraru ine ya vha uri ndi ya province. Zwino kha tshino tshifhinga Ri na vhonkhetheni vhane vha ḓo tou vha vha khou khetha lwo tou thoma, ri na vhonkhetheni vhane vho ḓi khetha na murahuni mara zwino zwa zwino vho vha vha tshi khou khetha ballot paper dzi mbili fhedzi. Hedzi ballot paper dzi ḓo fhambanywa nga mivhalavhala yadzo, dzi ḓo vha dzi na zwe dza imela zwone zwo fhambananaho. Zwino ndi yeneyo phambano khulwane ine ra nga ri i hone kha hedzi khetho dza 2024 zwi tshi fhambana na khetho dza 2019 dza national na provincial. Khamusi ngauri tshivhalo tsha vhathu vhane vha khou dzhenela khetho dza dza ṋaṅwaha vhane vha khou yo voutha tshi nṱha vhukuma na tshivhalo tsha vhaswa vhane vha khou khetha lwa u tou thoma tshi nṱha vhukuma. Sa khomishini ya dzikhetho vho lugela u swika ngafhi u tshimbidza khetho dzenedzi ṱhamusi nga u pfufhifhadza ro sedza na tshivhalo ngauri tshivhalo tsha vhathu vhane vha khou khetha ṋaṅwaha tshi nṱha? Ee, tshivhalo tsha vhathu vhane vha khou khetha ndi zwone tsho lwo tou thoma tsho tsho gonyesa u fhirisa zwa murahuni tshoṱhe mara zwino IEC yo ḓi imisela ende yo lugela zwoṱhe ngauri na zwiṱitshi zwo engedzea kha zwiṱitshi zwe ra vha ri nazwo murahuni. Zwiṅwe zwa zwiṱitshi zwo no itiwa zwi no pfhi ndi dzi voting centre zwi amba uri zwi kone u vothisa vhathu vhanzhi nga u ṱavhanyedza. Zwino na dzi pfumbudzo dzi khou itiwa dzine dza khou itiwa hangeini fhasi kha vhathu na kha vhakhethi vhaswa uri vha vhudziwe uri mabammbiri a u khetha o imisa nga nḓila ḓe, vha tshi swika tshiṱitshini vha ḓo ṱangana na zwifhio, vha ḓo thuswa nga ifhio nḓila. Zwino IEC ndugiselo dzayo dzi kha tshiimo tsha nṱha vhukuma uri tshi kone u hwalana na heyo nomboro nnzhi, ri sa hangwi na uri hu na vhaṅwe vhakhethi vhane vha ḓa vha khou khetha vha nga mashangoni a nnḓa. Ṱhamusi muthu a nga tama u ḓivha uri nga tshifhinga tsha dzikhetho hu na havhaḽani vhane vha khetha vha mahayani vhane vha tou vhaofisiri vha khetho vha tou ya miṱani yavho, vhane vha khetha lwa tshipentshele na havhaḽani vhane vha vha nga ḓuvha ḽa dzikhetho vha tshi khou shuma mishumo ine a i vha tendeli uri vha ye vha khethe. Ndi khou tama u ḓivha uri uri ndi ḓiwane ndi khou khetha nga u rala zwi tou itisa hani, ndi ita mini, ndi vhonnyi vhane vha wela kha khethekanyo yeneyo? Ndaa, ndi mbudziso yavhuḓi nga maanḓa tshoṱhe heinoni. Ri zwi vhidza uri ndi special vote, ndi khetho dzo khetheaho dzine dza dza vha na zwigwada zwivhili. Hu na vhathu vhane vha ḓo tou eliwa mahayani vha swika vha voutela mahayani avho zwi tshi khou itiswa ngauri havho vhathu vha kha tshiimo tshine a vha koni u tshimbila, a vha koni u bva hayani vha ya tshiṱitshini. Havho vhathu vha ḓo ya vha vha khethisiwa nga ḓuvha ḽa u nga maḓuvha mavhili a u rengela khetho. Khetho dzashu vha ḓo zwi humbula uri dzi nga dzi 29 dza Shundunthule ḽine ḽa vha Ḽavhuraru. Vhathu havho vha ḓo khetha nga Musumbuluwo na Ḽavhuvhili hu sathu ḓa ḓuvha heḽiani. Zwino havho vhathu vha fanela u vha vho ita khumbelo dzine khumbelo dza hone dzo vula u tou thoma nga dzi 15 Monday wa dzi 15 dza dza zwino nga April dzi khou yo vala musi ri tshi ḓo vha ri kha ḽararu ḽa ṅwedzi wa Shundunthule. Havho vhathu vhukatini ha itsho tshifhinga vha fanela u vha vho ita khumbelo vha humbelela uri vhone nga vhanga ḽa zwikene na zwikene a vha koni u tshimbila vha vhaholefhali. Vha dzi itisa hani khumbelo dzenedzo? Vha ya ngafhi u ita khumbelo dzenedzo? Hedzo khumbelo vha vha na nḓila mbili dzine vha nga kona u ita ngadzo. Vha a kona u dzhena kha online, vha na nḓila dzine ra nga tou ri ndi tharu zwavhuḓi vhuḓi. Vha a kona u ita kha online kha website ya riṋe ya IEC ine ya vha www elections org za kana vha ya kha iṅwe na iṅwe ya dziofisi dza riṋe dzine dza wanala kha mimasipala yoṱhe kha Afrika Tshipembe ḽoṱhe. Ngauri, ngauri hu na vhane vha ḓo vha vho amba uri ṱhamusi vhathu vhane vha nga vha vha tshi khou balelwa u tshimbila u yo u voutha nga ḓuvha ḽa dzikhetho ndi isa hani kha senthara u yo u ḓiṅwalisela khetho dzenedzo dza tshipentshela arali na nga ḓuvha ḽa dzikhetho ndi tshi ḓo vha ndi khou balelwa u tshimbila a hu na vho zwine nda nga zwi ita na kana vha IEC vha nga ita zwone uri ṱhamusi havho vhathu vha tou ḓa kha nṋe vha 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 ṅwalise muṱani wanga na uri vha ḓo wana uri vhaṅwe ṱhamusi na u kona u swikelela ṱhamusi website a vha koni ndi itisa hani uri ndi songo siwa nga nnḓa? Okay, ee ha hu na nḓila nnzhi dze IEC ya itela mbetshelwa dzazwo. Tsha u thoma muthu ane a vha muholefhali a sa koni u tshimbila kana ndi mulwadze kana o no tou vha mualuwa a sa tsha kona u tshimbila kana u na zwiṅwe zwi no mu thithisa uri a kone u ya tshiṱitshini u a kona u rumela muthu a tshi rumela muthu hoyo muthu u a kona u tou u tou ya ofisini dza IEC kana a ḓi tou ita online ha si tou vha ene muṋe ngori u a vha kha nyimele ine ha koni u zwi ita. Zwino muthu hafhu u a dovha hafhu ha vha na SMS number ine a kona u ita khayo ine ya mu thusa kha uri a kone u ḓiṅwalisa. Zwino hu na hafhu vhaṅwe vhane vha vha uri vha kona u tshimbila vha tou vha uri nga ḓuvha ḽa Ḽavhuraru ḽa dzi 29 a vha nga koni u ḓo khetha. Zwino havho vhathu vha ḓo tou ya tshiṱitshini vha khetha nga Musumbuluwo kana nga Ḽavhuvhili. Zwino ndi ri ndi dzi home visit, ndi, ndi dzi special vote voting station visit. Havhaḽa vha sa koni ndi dzi home visit. Zwi amba uri zwi a leludzela vha a kona u rumela ṅwana kana muḓuhulu kana muṅwe muthu ano kona u tshimbila sa izwi vha sa koni u tshimbila vha kona u tou itelwa online nga muṅwe muthu. Aiwa, Tenda ndo vha na ḽi pfa, zwidodombedzwa zwavho. Zwino ngauri vho amba uri mabambiri a u khethela khao ndi mararu, Ndi tshi swika hu na ḽine ṱhamusi ha ḓo tou pfhi heḽi u khou thoma ngaḽo kana iwe muṋe u tou ṋanga uri kha ayo mararu ane wa khou khethela khao u thoma nga ḽifhio? Musi muthu a tshi ḓo vha o fhiwa mabambiri mararu, tshithu tsha vhuṱhogwa nga maanḓa ndi tsha uri haaḽa mabambiri oṱhe zwi vha zwi zwa vhuṱhogwa uri a khethele khao. Zwino a hu tuvha na uri kha thome kha ḽifhio a tevhele ḽifhio, tenda vhuraru hao a vha o ita tshiga tshithihi, tshi nga vha kana tshifhambano tshine ra ḓi sedzesa tshone nga maanḓa, mara u a ḓi tou ita tshiga tsha fhelela nga ngomu kha tshidanga tsha zwine a khou khethela zwone. Tshihulwane ndi tsha uri zwine a khou ṱoḓa u khetha zwone zwi kone u vhonala, zwi vhe khagala uri musi hu tshi yo vhaliwa zwino na musi a thoma nga ḽifhio, mara kha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽau vhuraru hau kha khethe luthihi, a songo khetha luvhili kana lu fhiraho luthihi, ngauri a vhuya khetha lu fhiraho luthihi kha bammbiri ḽithihi zwi vha zwi tshi khou ita uri bammbiri ḽawe ḽi Ṱhamusi nga sekende dza furaru ngauri na tshifhinga tshashu tshi khou fhela, khothe i khou ri tou ṋea ndaela ya uri vhadzulapo vha fhano Afrika Tshipembe vhane vha vha mashangoni a nnḓa na vhone kha vha tendelwe u khetha, kha hu vulwe fhethu kana senthara nnzhi dza vhathu vho dza vhathu vhenevho uri vha yo khetha. Ndi khou tama u ḓivha uri nzudzanyo dzavho dza sa IEC nga sekende dza furaru ndi dzifhio kha vhathu vhane vha vha mashangoni a nnḓa? Nda ndi zwavhuḓi tshoṱhe. Vhakhethi vha nnḓa vha vhadzulapo vha Afrika Tshipembe ndi zwone vho fhiwa tshipiḓa tsha uri na vhone vha khethe. Zwino vha khou yo khetha nga maḓuvha ane a ḓo vha a sathu to swika kha ḓuvha heḽiani ḽa dzi 29, zwi tshi khou itela uri khetho dzavho vha khou yo khetha vha kha dzi mission center dza hanefho kha mashango ane vha vha khao, vha khou khetha vha kha dzi dzi fhethu hune ha vha uri ho vhewa nga u ralo. Vhaṅwe vho ḓiṅwalisa no ḓiṅwalisa murahuni, vha ḓiṅwalisa haningei nnḓa. Zwino vhadzulapo vhoṱhe vhane vha ḓo vha vha siho Afrika Tshipembe nga maḓuvha ane a ḓo vha o vhewa ane a rangela khetho hedziḽani dza dzi 29, vha kona u khetha zwi tshi khou itela uri khetho dzavho dzi ḓo kona u vhuisiwa, zwa ita uri nga dzi 29 dzi vhe zwo no vha fhano Afrika Tshipembe nḓuni yashu khulwane ya IEC ya Centurion, zwi ḓo vhalelwa haningei vha kona u wela kha vhaṅwe. Vhakhethi vhoṱhe vha fanela u tevhedza vhuḓifari ha dzi khetho. Vhakhethi a vho ngo fanela u kombetshedziwa u khethela zwo imaho nga uri kana u sa khethela zwo imaho nga uri. Vhakhethi vhoṱhe vha fanela u sa u sa shumisa dzinndwa na dzikhakhathi. Khetho dzashu dzi na mulayo une dza u tevhelela, zwino milayo heiḽani yoṱhe na mahoro khathihi na vhonkhetheni vho ḓiimisaho vha fanela u zwi vhudza vhakhethi vhavho uri vha vhe vhakhethi vha lauleaho. Hu ḓo vha hu na mbetshelwa dzo itiwaho dzine vhathu vhoṱhe vha fanela u zwi tevhedza. Aiwa, ro livhuwa vhukuma Vho-Radzelani. Hu livhuwa nṋe khathihi na vhaṱaleli vhoṱhe vha SABC uri vha ḓo wana mulaedza. Ndaa. Ndaa. Aiwa, ri khou tenda uri mbekanyamushumo ya madekwana ṋamusi yo vha fhaṱusa zwihulu. Hu na zwinzhi zwe vha guda uri musi ḓuvha ḽa dzikhetho ḽi tshi swika vha sa vhe na khaedu ya u khetha. Ḽiṅwe ḽine a vho ngo fanela uri vha ḽi hangwe ndi bugu ya vhuṋe ine vha fanela u ṱuwa nayo uri vha kone u khetha ngayo. Mathina arali hu na zwiṅwe zwine vha ṱoḓa ri tshi zwi sala murahu, kha vha ri kwame zwidodombedzwa zwashu khezwo henefho. A vha nga vha hu riṋe, riṋe ri shumela vhone ngeyo hayani. A ḓo vha madekwana avhuḓi. Yowa. Muyeni a songo hwalaho zwa maramani hu nazwo.